Hello, kei ka min cu Jennifer Pui ka si. I Burma Center i hnaṭuanmi staff pakhat ka si. Tu video sung i ka sim dingmi COVID-19 natnak thawn pehpar i thuhla pawl hi a liam ciami Facebook Live kan rak tuahmi Doctor Tan Naing Oo le Doctor Emma i tuahmi Facebook Live kha Falam ṭong in kan rak let salmi a si. Tu video sung i ka sim dingmi thuhla pawl cu testing thawn pehpar i sutmi question pawl a rak si. I hmaisabik question cu COVID-19 natnak nei maw nei lo test tuah i negative timi natnak hrik um lo timi test result ka ngah le teh COVID-19 ka nei thei thotho maw? A tawi zawng in sim le cu, aw, COVID-19 natnak na nei thei thotho a si. Tu an hmangmi test hi RT-PCR test an timi a si. Himi test i a hmaannak percentage hi 75% a si i, test result negative, natnak hrik nei lo timi a suak theinak tla a phunphun a um a si. Himi test tuah tikah a thupi bikmi cu test tuahnak ding hrang a ṭulmi sample daih in an lak maw lak lo ti a si. Sample lak dan pakhat le pakhat an bang awk lo. Silole na taksa sung i natnak hrik a tam hrih lo ruangah an lak tikah tam an hmu lo sile cu na test result kha negative, natnak hrik um lo tin a rak suak thei a si. Na sibawi nih ziangtluk in natnak neimi thawn naih ten nan um, cun ziangtluk rei in mina kiangah na um ti vek pawl kha a zoh ṭul ding a si. Grace Health nih drive-through testing an nei ti ka thei. Kei teh ka test aw thei ve maw? Test theinak dingah an zohmi criteria pawl teh an thleng maw? Na sibawi pekmi order thawn test tuah thei a si. Personal doctor na nei lo le Bronson Advisory Health phone line kha 269 341 7788 ah call aw. Thu an lo sut ṭheh hnuah test tuah tlak a si le cu test tuah ding kha an lo tawlrel sak ding a si. Testing criteria pawl cu an thleng zo i Michigan i testing priority criteria timi zo si usa pek in test an tuah thei ding timi cu a tanglam vekin hi a rak si. Sizung ummi mina pawl, first responder simi sizung le sekhan i hnaṭuan pawl, essential hnaṭuantu pawl simi rawl tuahnak hnaṭuantu pawl, ei in zuarmi dawr le mipi tam tomi transportation hnaṭuantu pawl cu natnak hrik nei hnu i symptom suakmi um lo le tla test an tuah thei a si. Mibur umnak ummi mina pawl tla test thei a si. Cumi mibur umnak hmun pawl cu reipi dam lomi pawl kilkhawinak hmun, cun pitar putar umnak hmun, thonginnpi le thonginnte, inn nei lo pawl umnak shelter, ngakṭah pawl umnak inn pawl a si. Cu lawng si loin kum 65 tlunmi COVID-19 symptom neimi mina pawl, a dang natnak nei ciami pawl symptom an nei le khua le ram saktu kilkhawitu pawl natnak symptom an nei le test tuah thei a si. Cun symptoms besia tuk lo pawl tla test thei a si. Ka hnaṭuannak i mi pakhat COVID-19 positive a nei ti ka thei. Keimah cu symptom ka nei lo nain test ka tuah ṭul maw? Quarantine lo le self isolation ka tuah ṭul maw? A parlam ka rak sim zo vekin ziangtluk nei in himi mina thawn hna nan ṭuan tlang, cun natnak symptom na nei maw nei lo timi parah an zoh ding a si. A cang thei le cu self quarantine timi midang natnak sawn lonak dingin mah le mah inn ah khum awkmi kha ni 14 sung tuah thei cu a ṭha. Isolation timi cu natnak hrik neimi mi pakhat kha a dang tein umternak a si. Quarantine hi mah tein tuah thei si lo le upadi law thawn in tla tuah fial thei a si. Test ziangtin an tuah, result ngah ding ziangtik a rei, cun result pawl a hmaan ringring maw? Test an tuahmi hi Mirang ṭong in cu nasopharyngeal swab tin an ko. Hnar sung tawk in lakmi swab vek a si, asinain a thuk deuh in an lakmi a si. Test result suak ding nazi 24 in 72 a rei a si. Himi test hi ziangtluk a hmaan ti kha cu a parlam ah ka rak sim zo a si. Test tuah ding free si maw, silole ziangzat a si i ka insurance nih a liam ṭheh pei maw? Private insurance neimi pawl cu na sibawi nih test tuah ding order a lo pek hnu cu free a si. Cun Medicare, Medicaid pawl neimi pawl hrang tla free a si. Atu naite dan an thleng i Corona Aid Relief and Economic Security Act and Families First Coronavirus Response Act timi dan in test tuahnak liam ding co-payment tla kha an cover ṭheh a si. Insurance zianghman nei lomi pawl hrangah cu ziangzat pek ṭul ti hi sim a har a si. Tahṭhimnak ah cu flu virus testnak menmen ah khi an hmangmi PCR test na hmang le cu US dollar 120 hrawng a liam a si. Sinain rapid antigen test hmang le cu 25 hrawng lawng a si.